Ya Allah, pasal yo Teva tumbelang. Iya, itu kan bahasa Teva toh kakak. Jalan Nuri menuju Kale Acai ke bawah masih sepinggang.